Lamsoko tipri khorang nai tongnai joto ta khokte bukuk sungno sung tini bo haino hai okhor philaika tiprasa kami amsayo bus 5 বছর সরকার চালুই tongnai ডাবল ইঞ্জিন গভর্নমেন্ট ইয়াখেবা বিজেপি গভর্নমেন্ট বুসিক জরা হামকরাই khalaika tei aboni yagulo titi erisi hapang chaloknai tipramo thorok tamo khalaika tiprasa kami amsayo abono rugui sung tini bo haino hai monu ardi block bai khobjak Ostokumar Ruwaja kami amsaini lukurok bai sung kok sanani thangai tongo bisiba chalugui tongnai double engine government titi erisi hapang bisikam chalugui tongmani yagulo titi erisi hapang go tongnai tongko sunglukurok ni jingjalno singnorokno teisa haino hai sung bongni khukti sung khananai bongni u kami amsayo tamo bor je government ni hoite sujuk subidar maka kapulana ramsoko chini tripri khorango Angkai ongka Anand Mohan Parani kaisa ang bazar than phaimani norok malaika kahamno ingkai chingkai 48 koromsora romjago ingkai ongo khai পঞ্চায়েত khai bortala পঞ্চায়েত ব্লক মুনু আর ডি ব্লক ingkai যে সরকার আগিও তাক তঙ্গু বর্তমানও সরকার তঙ্গু এর জায়গাগো তাক ত্রিপুরা মুঠাবো তঙ্গু আগে সিপিএম বো খাই থাঙ্কা ingkai tabok but থাকাং ingkai ত্রিপুরা মুঠাবো ফাইও পারা গুরাইও এরপরে খাই বিজেপি বো গুরাইও গোবাংমা যতনো সাবাইও বড় বুট খাই জানাই তামা জানাই ingkai বুট থাকাং খাই বরক সিবা লাম চিনি যে ট্রেভেল লাম ingkai যতনো চাইয়া নরক ন যতন নুবাই খানা kaisa wate ingkai chosoli me gari daka diki ongleka emergency thana kai thangmaiya ke borok but sagang kai da chini je parani saya nugya rong nugbai ingkai but pai khai tai sini liya saya rong no ingkai gorib borok rong ta ngrang rok khai chini tawan khai jotono pis kisa akhor khai pis ingkai pahar ni je oncol ni borok rok gorib borok dok borok khai budia da ei obo kisa ang khana ni musung manita mane nung tabuk je hapang chalok tongnai BJP yakaba titi erisi o tipramo thorok chalogui tongo borokno nung ukok no kasanani muchungo je tabuk nung je samani je strongmari puro simino je o jaga o but sanani bagui phayo hnei phaibayo joto phaibayo but sagang ge phaibe kata tabuk je hapang chalok tongnai neta montri no nung tam sana muchung chini channel no bkhaktui ingke ang borong no hino tamo joto gorib rong no naibaidi bur paiphono naibaidi kasabaidi lambu butui chole tong bubutui khe lamsaya ongui tong toy bubutui khe manungnya iko kwbangma tongo o Ostokumar para bo tongo hakor khuri je toy manungo ta tai 1 মাস 1.5 মাস kaino toy manungbaiya chini yang bo tongbayo joto hakor khuri no toy nungo prai current sogya erbore machine kai kha kunu choliya obotui khe prai obotui khe choli tongo bolong bisingo tabo obo haije nongni o kami amse asik jungjal ung tongmani yagulo buskang 2023 ni chongmari 16 February wo chongmari ingnani thango tabuk norokle BJP CPM Congress tipramo tha sabono norok achuk thayo achuk runani muchung obole ang tamo sanani bai obo khai chongoi thanga ingkai tabuk to but tai February mas 16 tarik digla dikha o bisingo kisa ang ubunu burinai diteli sasok maiya by chance borok naikol mani tok naikoloi tongo tabuk tipon mutarok prai mutamuti gorib borok no jotono naithok ke nutui sai tongo ingkai porio se pai khei to tamongno angbo obole sasok maiya kaham nutui tongo ke BJP bo je choli tongmani agi to choli tongkha tama rikha mairung free ro sari kha borok bo sari mani obo tang diteli kaham ke sasok maiya do ingkai angkai khali ani koifor kai tamo sini je travel bisingo hingkai travel tongnai bisingo kai tamakhe lamchaya ong tamakhe masaya manungya ong tamakhe toy manungya ong obono kisa ang borong thini mane borok ansat rikha kai khanani musungo ta ang to lekha pora krija ingke ang nugmani obotoi rokhe nugo ingke ba khairok jago ta ang bumung sakaya ang kaisa auto driver jase auto salogoi chabo takungno belanya hamba obo haike sing khnawi mankha tini laithane 25 বছর jabot CPIM hapangno chalogui thangka phiaba mungsa khlailanglia obo hai CPIM 25 বছর jabot hapang chalogui thangmani yagulo phono mungsa khlailanglia tongko sunglukurokno mungsa khlailanglia tiprasa rokni kami amsai rogo titi erisi hapango aboni yagulo cholo paltai hinei slai laimini tongko sunglukurok yapri baksa khayei yasi baksa but hinei obo haike bo diwakni kaplai khlai slai laimini BJP hapang bumungke belai khobo khana totok
tamni hingke double engine bumung hini hingjago gabani bisingtui no chwng norok no phunuknai obo haike no je o kami amchayo tui phaya bobo hai tui phaya ransa jak moro bumi tui ransa tongo khajani takoktai bukhukchong obo buphuro bo tui phaimani ransa jak obo yang sima ka tami sika har gar jol জীবন মিশন হিনি সিজাক তাখুকতে বুকুকচং ফিয়াবা তখথাইছি মহাই বিসিঙখাই বুসুক বসিত্রাই তং yang সাকাখাই রাং সাকাখাই নাইখো তক অবহাইকিনো চালগৈ তং তাবুক গভর্নমেন্ট বিজেপি হাপাং ডাবল ইঞ্জিন ফাতার হাস্তেও বরংনি গভর্নমেন্ট ন টিপ্রাও বরংনি গভর্নমেন্ট আবননি হিনু ডাবল ইঞ্জিন গভর্নমেন্ট অবহাইকিনো সিংবং অ জাগানি চিনি দাদু সংগর তং তং বরং অ জাগা yang টেকা সেবা বিসা তেইসে সানামু সুঙু অব অংকাই ang rikha hini simino ri klang thangka naithotok ngo jemon osamotai hai uklokhai jikap rabjak buskangkhe naithotok obo haike ri klang jak takukte bukukchong inke obo haike na sing soyabui norno mangpili phunugui tongo tipra sarokni jingjal ni kokthumano rogoi je o jagao no phangmali no singnai bino bufro tui family pheba chingnung mani khai morobam bumi ransa jak o tui pipeline inka oboti kheno sing phunugui tongo norokno kami amsai singmi abo haikino choyabui norokno sing mangpili phunugui tongo inka tabuk sini kaka bai oro je tongjak borokni khukti bo sing khnalaino kaka angke nong o jaga bo sing je nukmani lamani hoite nugui phaya kni nongoro tui rok te current rok bobo hai norokno government sujog subida rekha kya saikena rekha suk subidar to mungsapang kari bulkia iko taok je os kango je tui phaimene tai tui sopayako hingke lama bo iko nok to lama bothok him phaikena nukhna e a serokom no wathai panthai ke जों খুব কষ্ট ni phori choloi mathang bulkia hingke tai tam sana to te abon yagulo buskangni songmari nongor to buskangni songmari o 2023 ni songmari 16 tariko but ngai inga a jaga rokle norok sabono tabuk tai sorkaro achuk thai achuk dinani muchung abo hingke sidan to hingke जों baka khaikya je lai thangka 5 বছর কোনো जों suk suder maya hingke taw khai taise pariborton da phino hnei जों tisana nai tong khata ti pramathana যদি টিপ্রামো থাবো যদি অবহাইনো অবহাই যদি খাইকে আংকে দরক আফরকে তামস উঙ্গং নাই abno hingke जों taise nai phio nai সালাই পিউ নাই selai nai onai ta bobo subidar je subidar banon जों ti tongra nai ta 300 tei gai আবহাইকেনা जों গরং থাইনি চিনি কামি আমসায় তংনাই তংক সংলুকুরকনি খুক ফিয়কমানি কক তেই ব জায়গা ডেভেলপ খাইকা টিটি এরিসে হাপাং 3 বছর চালগই তঙ্গো তিনি আইপিএফটি বিজেপি সরকার 5 বছর কাউই তঙ্গো ফিয়াবা তাবুকবো টিপ্রাসানি খুগো ডেভেলপনি ওংখাহিনি খুক পেরিয়াখো তাকুতে বুকজং অবাহিকেনা जों তেবো বিসিঙ্গ হাবই নরকনো ফুংনান বাগै जों थांगै तंगो नरक লগিরি तंगदि नाय तंगदि त्रिपुरी खरां हिमते ते काइसा थायो एबा ते गृंसा नगो जों फाइसो फैया फियाबा जों अबो नाखलाय नेमेनि तिला सागन होइते सन्नुकुंगो आयं तलाबो सन्नुकुंगो फियाबा बीजेपी नो फाइदि चलो पाल्टा हिने पातकलाई हापां खारिमानि आबुनि यागलो टिटि एरिसि हापां बखाका फियाबा ताबुकबो तिप्रासानि कपालो सिल बुजाक नको ताली थाबजाक नको tangi tali थाबजाक आबो तो जों बंनि ना जों खलगै सामानि दे ना लुकुरक जे तंनाय रक बरक दे मानखा आबनो तिनो जों खोनानान बागै जों थाङै दङ ट्रक इंका अबनि सारे साथे जों बंनि नगो हाबनानि सिगां अबो नुकसाका नगो लेफ्टिन काहाम नगो ति काहाम रिमानि सरकारनि तालिक खाना हानादि वाइसा बाय ताइस रिजाक लेफ्टिन नक खाजानि ताकुकते बुकुकचं नर नुगै मानखना के अबन बिसिंते yang nok to waisa bai rangsak ni son bai nok tangjak hira rima siriwise rangsak buri kha tripura hasteo gaban bisingtino जों khnalayno nok phangni khukti khnalayno borok tamo mankha government hoite phiaba songmari phurukhle phaibeyo neta mantri rok songmari lai thangke esi tolawo tongkhangke pogui thangu neta mantri rok abon bisingtino जों kisa khnalayno কাকি নরক অরবলে যে সরকারনি হইতে কোনো সুযোগ সুবিধা রক মানা মানখান রক Maya mangsapan maya. মুসাফন মাইয়া Mangsapan maya. ইনকে তাবুক তো চংমারি গানাই ফাইও চংমারি ফুর রগলে নরক নেতা রক
phai bur di hai ri om tirok sarasa Abla sawo sapan ba mung sa tiri yang kata mana tong. apur rogla tam rohin saikla Iko nok rok nai hok rok nai. Hanai rok sata. Kai bo ko seri yang kata khancha. bo pati rok phai sabo E joto padin chale sapai pan joto no hi duo joto no. nge norok tui rogle leptin rogle ma man kha Leptin male manja khungja. So angle ma yo bap song si mano. Abo tangai ro pai yo hai ken pai thanga. nge nok rok bo kun mungsapon maya ko Maya. ration card rogle tore to Era son ka ani bap song ni bai ki ko. man khakje khota Khak jai ya kota. nge tabuk norok mungsa subidar maya tui rogle boron no Teu ayang teu sa ko ani ki khok yang lai. nge ba borong munang Narendra Modi ba sabla joto nok nogono tui kahama nai leptin kahama nai nok hu kahama nai abo rogle norok mara man kha Maya. nge tabuk titi erisi hapang bo chalugui tongo bisik tam kawi tongka abo rogle erisi hapang no hoitile norok kun mungsa sugri derika Reya, mungsapan reya, maya. nge tabuk buskang 2023 chong mari te salai satam tongo hima 16 tariko chong mari nge ajagale neng sabno naina musung bus kuplai khai tonan musung si obo hai pati mung tong thani ni ko Akon je, kon nai bono ma kon nai ta sungbo. Nang mungsa da bikin ma kare je, nai bono ma khani ta. mungsa dabiri ma kre haipano chong mari to bud dina musung tabuk jemon CPM Congress BJP tipramo tha sabno le bud mane sabno le kuplai nungnan musung Akon hi je, nai bono ma china la. ani ni sinmung An bung lol ta. normo kami hingke Osto kumar para. ponche dok Botol la. hingke obo haike sing khnai ma khasini bukhuk ni khuktei sirai ke chong mari phuruke phai sapayo bud didi hinei nog rinai hug rinai tui kaham rinai hinei sapayo phiaba chong mari lai thangangke pogoi thang tangi pogya tongne ba khadam takukte bukhuk chong esi tolawo joto borong mama tongba esi tola tonghakai jotono suk shanti kahamungi thango sorisi norambui thango khadam takukte bukhuk chong kaba je samung tangi tongnai rongba pogoi thanai bele phiaba nung kuplai ingmale tongko songlukurok chong mari bud diman yaklo se kuplai ingo obo haikino sing borokni kami amsayo tongnai borok bobo jaga tui nung bo jaga tuku abo kisa phunugano takukte bukhuk chong nogo to joto nogon tui ingmai kha abo to Agartala hai astobol mato chirikhok sajak camera buskango double engine government jotono nogo tiri khahinei phiaba mara man khama maya norok chini mangpiliwo dadak sidak mangpiliwo norok nugui manai takukte bukhuk song ani cameraman komolno ang kitsa koinai u je tui nungmani thai jo nogo tiri jakmani kuano kisa camera khlani bagi ang ani cameraman chaitok nai ge abon bisingo tukumani thai obo ta khumtukma se teisa tikrugo takukte bukhuk chong orono borok muni su tukunani kangke bahai ingna yang neta mantri ni busake tui kutung sinango sintes ni tui kutung khaisima tukuriu phiaba neta mantri le bojagani hingkai tongko sunglukurok ya si thaisa bai bu chinja hangkele neta mantri ingya phiaba aborong no chongmari lai thangangke pogui thango tamni himale norok nugui man khana tak chini bukhuk jukno kisa kok singnai nor obo bobo haike tui nung bufur rogo bo tui rog radaran Ranai thang utoi, ranai thang ke manung yang guta. ngenor no sarkar rok kuno mungsa suk sujug subida ridari kha Riya ko mungsa pono. mungsa pan dia ko nge nok hug rok ke mama kha Maya nok bu maya, kar ration kar rok kori hine. acha ngabon bising tuyoi norok tabuk buskangni songmari wo 2023 songmari tote salai satamsi tongsiu norok ajagale sabono kuplai khlani muchung Raja mo thano kapai khaine mo chongta. ke BJP hapang to tabuk bo hapang chalugui tongo nga aborong le norok tamgui kha kalia tamgui tipra mo thano norok songmari wo kuplai khlani muchung ka Bong nang kai chong nok ro rang ro kisa sana mo chongo nok ro kori hine. Chin nok nai di ko khajak chin nok. Haina ba sai khajak. Haina no ba phai kan kai ure thango. uri thang Ure thango. BJP hapang rok le nai phai nai pheda bo hai rok Nai phai pono bong kai rinai mani risiriya ri pai ka ingkai o pogui thango bong kai ke tipra mo tharok le norok tabuk ko borong ingkai o rina pugui se sikang hno ri rinai ingke o ri pai ka koto chabai kangkai pogui thangkhata tei malia ai ngota dini bumung si ke
an bumungkai sundori nong mo kami hingke o kami ke ostok o ko sure o ko ostok kumar para gabani bising tino norok nugui mankha bini khukti khnai mankha borok ni tamo nogo mankha chongmari purbo borok no tamo khaye misti budul tukjak lollipop tungma ke tugui chai chari no bandi ma ke bandi bo takhukte bukhukchong phiaba samungo nangya toko thaisimo hai o samutai hai uklo khai mungsabo krei norok nugui mankhana obo khe takum tukmani thaise tesa ti kukur khai toni jago bongni kami amsaini je jingjalangui tongmani je tipra sari kepalo sil bujak talikha ungjak abono sing truk truk norok no o kami amsaini nogo nogo thangai sing norok no phurungnani bagui tongo phiaba chongmari purbo kubui bo tongko sunglukurok tamo tamo mankha phiaba salai saltam ni pore no kami kamio habui neta rok but sanani phainai phiaba tamo tamo o kami amsayo develop ungkha singaboni bagui no okholaijak bangsa kata para para serna nade bongwas na tam lai apa tu ida ayo dong lamchogo tipri khorang nai tongnai joto haste ni takhuk tai bukhuk songna ang bor sopkanor saiman khana obongkha 48 karamsara bai assembly ni bisinga mono block ni bisinga sobche bising thak hinjak pane obongkha Ostokumar parani paithak kami o kami phai sopaka norno phurungnan baga tiprasara busuk jara ore poran tongka kopalin binmar busuk jara ongkha busuk jara hamkarayo kasaka 25 বছর সিপিএম ni সরকার বাম সরকার বসুজার কলুক তংখা তাবক কাইবা বিসিও তাম তাম উন্নতি অংখা ডেভেলপ অংখা অকক থাইরাংনা তাবক সুক্রবই কক সালাইনাই তাখুক হাইপন বিন থানি কক সালাইনাই বসুজারতে ডেভেলপ অংখা দাদা পয়লানো টিফট ni জরাওয়া হামবাই তাই টিপ্রি খরাং হাবা নংনি ফাইসিংতে Ahmad Mas Hamani. নিনি বুম কিসা সাকারি Anh mung to porbo jeria. বক্তি কামনি খামো Anh andamon para. আনন্দ মহান পারা নং জাংবাই বুকতি থাংনি ফাইনি Oh larsora. লালসারাবা Jam. আচ্ছা 5 বছর তাবক কাইবা বিসিকাই tongmani IPT BJP hapang rogo nongni parago tam tam develop rongkha tam tam sujug subida mankha sakhna rigade Jungbat na maha semaya lem. Nuk bu maya tna bu maya. Tini bindi current taren bu maya. Abudena pokro inke bindi toi supply ro bu maya toi ni po one ani problem. Abudena put onek maya tu kroi tu be mani to mai ha. Anti to current bu su ya ke. Na bu su ya ke bindin bu maya ke. Be nuk mayu tna mayu basu jate rokom. Ai maha maya. noni para neta hi nai rogle faide nai pen no Nai bu nai phaya. nai phaya no ke noni o para rogle Para nita nitu boleh 5 bosor vice chairman ha. Anya promote chairman ha. Are bosor. Bung are bosor. Purba MPT o. Bembas nuk mayu, tna mayu, karan mayu, jatero pot mayu. Maha maya. no bo block te andar kalai Timba ke andamon para na ke. blog se no blog bukti yo Blow. mono dena Monu. mono blog Monu. ke tawo buskang wa chongmari fight to have election eba boot haideba boot role spona nung tawo wanchu tung kapai Kabu ba ke. Jang khasumunang rine ha. ni khachumole bukti no Ang IPT deri, BJP deri, IPT deri. Jang khasumo akoi bono CPM po tongo IPT po tongo IPT po tongo ni BJP po tongo bubagrana break tumani ba iri nai bono ka Aku tet man ba iri ni buna but kahang ri hapai ha. Bunang baket dabi maine baket nang nai ala bole sia. Ang but kahang asli koi. Hayong ke ha. Ang ri hapai ha. Rotet na. Ngarom si beng nuno arkeri mi ake suk me but kahang buleria nu se wain su anai nu jite thang po nu se maha ki po dabi dawa nu se ria ke sarkar lek boria nu se ang se bo ning netang thake tormai thake na thake bruk no se si ni ya san tha arse ai tisa sing phai sok pai phiuka mudba kami amsai ni chini tiprasa thai tongmani wo borno khukti bo sing khnalai nei nogrok mana bankha ngauka boro wan basa tag basa kanin kai tham bo bohang kha re bo ase sang mama se are ina jo kore maya
chong mari phur rogle neta montri rok norok no boot ridi chuno ridi hai ridi rogle phai sa sapai Oba thay cái bà, cái này tao cũng thay bà. a phur rogle tam rok thai klang borok phai pula Rồi này kia ta cái kia ta, ta cái ở đây ở chỗ buru mông ta, ta khăn phần này, na. ta buska ni chong mari 2023 chong mari wo le 16 tarik February wo chong mari na thangi tong boot na thangi tong noro april sabno koplai khlaisina CPM da khaine Congress da khaine BJP yakaba tipramo tha sabno khlaine Ang ba de, ta qua buru de aon ti buru thang thang thay bà, tipramo thar nai buru rang di khai khai ya, ya phong thi de buru song ya ko. BJP khai phemene nge kun Kono mungsa keroi, ang tak kai, ani si phai dong as kono dong ba, ni phai jang kai, dadu ni shiri mung kisari gade lol seran. ga oba hakina sing khnai ma kha dadu ni khukti bo tini bo BJP khlaimani yagulo phano tini mungsa rijagya mungsa nakol jagya te usik bura ngi thangka phaimani chalkha thanani sampaka piaba borok mungsa government ni hoite sujog subidar maya haini bagino tabuk teisa shlainani dikibo thangja kami amsaini joto okra chakrarok obonorok khnaine makhana abo sing samani kogya khajani ta khuktai bukhukchong abo nana dabra song kami o sing borokni khuktai khnawi borokni khuktai peri khuk khengi sing samani kokte obakina soyoi naitungni sing tebo thangai tongo kami bisingo kok khnanan digi thangnai tongko sunglukurokni nana dabra songni tei bai tei hanokni kok sing khnanai kami amsayo tisa o jagano bini nok posung nugui manka tini government ni hoite kuno mungsada sujog rijak khna borok no sing khnalainai dadu bai dadu CPM amal tongpuro 25 বছর চালগৈ থাকা aboni yagulo cholo paltaini BJP IPF ti hapang slaimani abor a jora rogo badnorok no ba nungnok hugrok lepti nok bada manka Leptin mandang nong maya, nini umorok lo busuro kaka ay bas tirok chole ka, batale mana man maya, 62 বছর bata mayako rozak ya, BJP ba. BJP rozagya ge fiaba samani tongo borong munang Narendra Modi jotoni nogono nokhu kahangnai tei ungnai oborok hini samani le Tole rozak, nok rozak ya. nokmayako nang sasungda na 최종야 bas hatong hamdok tong, tamro khlaisa angkai nogono kamu kajo kai jago bas hakai bayri yo. ngete ok je buskangni chongmari wo je haikeno kubangma chongmari lai thangka a chongmari rogole neta mantri rok phai norok tamro saiklang phai Kusto se able meyoni. mane o jaga phai nong para kamiu phai Phaja, phai tamro sabro obo chata mutharo. ni agini kok lai thanai Agi to saya, saya ririata, na tabunor buskang 2023 chongmari lo sabuno koplai khlainen musung kaplai kecil jatinu khalita, bobo tipramo thade pramutha, tipramo thar na bijbiro tangrna musung dia. tangiri na musung saikna Dia, guru dabir maya, bapsi kongsa maya, 5 বছর khonka, ni ration korole APL la BPL na onto doy onto doi. onto doy ఇంకా অবাকিনে সিং খনাউই মানখা ফিয়াবা তিনি বাতার জায়গা 62 বছর আবো তো কেতাল কগিয়া খাজানি তা কুকতে বুকসং আবো সুং বিনি নকবনো বি নকবো সুং ফুমনান দিকি থাংনাই তালিরি জাক আবো তো সারানি কক করেই তালিরি মানি তো তিপ্রাসানি কপালো তালিরি জাক মান থাংছিনাই বুফরবো তালিরি জাক মান বা পাইনো